СМИтнень покш таликаст республиканть седе тов виевгавтомасонть. Неть валтнэнь республикань прявтось ёвты эрьва истямо вастовомасонть. А те минек журналисттнэнь туртов кеме неже сыця чинтень. Минек редакциянок журналистэнь пелькстамонь Интонация номинациясонть ламо иень перть сайни таркат. Те иестэ электронной СМИтнень ютксо омбоце таркась. Печатной изданиятнень ютксо васенце таркась максозель Мокшень правда газетантень. Получамс оцю казне республикань главанть оцюнеть кедьстэ те оцю честь и те ат тейне казнесь а марник Мокшень правдань коллективти и те кавтань крда оцю честь. И монатса те темась, вот конань коряс минь получата, получаем казни, национальной газетатнень ды журналтнэнь те инь эрявикс, инь важной темась. Сяс мез кортамось моли минсень мокшэрзятнень келенкань, культуранкань, коенкань, обыцянкань афанчик ванстоманкса, но и сядовиавтоманкса. Мон статьявта казнесь максавстак. Минь ламо тентямо заботендатамо, чтобы те тема нефнем сяда келеста, сяда кыркаста. И минь тиец уже тявтам мектем тематическое, тематическое сюжетной киткске. Минь козе историянке мокшетнень эрзятнень. Минь там полосанят. Кода эрест эрест мокшетне, минь историянкань и течин шить марта, соткс нефтемс. Кода мы киотами, кода мы стакат сталматнеме, кода мы вот те кися втёждель, но вот ванстась все-таки вот родной келенкань и ламоц циберь коенкань обыцянкань. И ламо можно азаннас. Вот азаннас что вот национальная культура ванстыхне кит. Вот хор, хор, хор тулихне сак мин велеса. Художественно самодеятельный там коллектив, мин мелям была мазандами. Тиризм знаменитая хор колга. Тис тоже топать код гимангиза, кода те хорс тиевс. Сейчас марган те жирде, энга весть мелязям вот. Мин мокшерзя в кржай эри республика ширеса. Мин гошна тема ясы ингли диаспора тяфталемнес. В общем, мокшат эрзят конат эрихт. Пензенская, Самарская или областная место. Мин син тоже афюкснесаск. Сидя, подстоишь номер сазан там. Потому что син все-таки ширесат и син пек тенучсаз. Саз мерган, что тен жирден, мольфтем, лама, ширден, оцю работа, и те деньги вестяса заслуга с мин коллектив. Коллектив инкаса вот авпрежнамга. Дружной, теван гельги, теван содай, каждый эти макс тема и сон кода мерган спалась балы, тецтелись, но тисы. Сейчас мерган мон матерды сашандан работа, мон сашандан кепет мельста, мон зот что мон шашкаться мази. И Марса мендисась Иван Лушкинэнь валонзо коряс те изнявксось весе редакциянть. Эрьвась тосо важодицятнень эйстэ путсь талика ды республикань прявтонь кедьстэ дипломось, те покштояк покш тев. Эрзянь правда газетань журналистэсь Петр Зиновьев саизе колмоце тарканть Человек труда пелькстамосонть. 36 иеть важоди редакциясо ды зярдояк эзь янксе, што таго зярдо сась те коллективентень. Заслугась весе коллективенть, берем весе сормы те пурныть материалтнэнь. Мондак тосо сёрмалинь ламо материалт ульнесть, те доярка сёрмалинь, слесарь, дворник, те тосо учитель, те оператор машины, тоже еще ламо сёрмалинь. Ну вот и тялись, вадря, казнесь покш, а вместе кортамс. На память кадуве. И тосо целковотяк ламо максть. Ну, те целковоть, так кому-то она купутым сон. Вообще, журналистика те весь да. Где, с одной стороны, уж робота антиняса, те газета колгамень кота едь. Те шкань перть мон эрьва косо ульнинь, весе районы республикань районтнэнь. Улить истят тев, кона тастутыть, не кона воняса теня Ичалка, нет, Игнатова пачколинек. И то, тянь редакция задание ули, что критический материал сёрмадомс. Ну и кода молинь то в район, то совинь сельхозуправления, узнал, то кода колхоз работает, и те, молинь вики велес, раненькене пачкодинь. И то совинь колхозное правление, то ломань корты по телефону, а мон предколхоза судили. Кортнинь марто он пока мерен косы предколхозом. Шас он си. Ну ладно, мой лечение ушел. А сейчас колхоза никели, управление никели, ламы народ пурнах призвал. Марто пока кортнень. Совень вам так теке таркать. Тосу кия карась. Бухгалтерия ватники всем кос тим предколхозом. Да, чак мартынза кортыте. И сон оргать, вот не оргать. И мон мели то сёрмады материалы, чем колхозонь прявтось кекшне. И чем критический покш материал сёрман помняса. Журналистика сумерян улить робота стака, потом улить исят журналист, кона пазостян занимается, он исят меня ёфтас, кона он Демин Василий Иванович, он пек керет ватрясты содас, ися, и сёрмадом маште, и шутка Николай Иванович, то есть тоже те он за содасы. Ну, улить исят так, трудягат. Может, тебя работать, тебя смотря те, ну, те для мест трудяга. Тоже те оберят, тоже журналист контекст. Ну, то есть, что меня здесь. Темат не стакамуем. Вот лес вот аж, ну, дума такого, вот каждый по отделу работает, да, например, отдел культуры синяси занимается, мини велин хозяйство, например, да. И вот мы думаем, вот лес вона так, и лес совещание с коста, а говорят, то, что кем бешеный зиона он предколхоза, то или или косы сялды, мин то раз то миллиард, а на амнистии уже куда-то пачкадят, то сразу лия теп мою уже лия протемат, то пока кортня, то вере не летят не может. У них пока стакане вяли сырем, конечно, сейчас он вяли не чамсь, колхоз старась, он я стимулят, например, да, а сюда комулем. Ну, клуб, ков и клеяла теня, куда я сюда весь вели не не содасти, вот именно те саранские корреспонденты. И вот они сейчас пекаярницы, потому что колхоз старась, эти, то или стимулят, тарда, то предколхоза сярать, а сон семензак информация максы. Эрьва национальное издание с ней печти стакачити. Весь аволенсяк сёрмадстомасо. А саты журналист кона сёрмадоволь бу эрзянь мокшонь кельтнесэ. Неть газетатнень редакциятнесэ од важодицятнень свал вастыть паро мельсэ. А хейтеркат никуда творят, да? От Тивана, душа коллектива. Гвоздь коллектива, гвоздь вообще. Но главное еще мейсы квадрес, миник сырить мейсы аксень, а обижитесь. Республикань журналистэнь пелькстамосо интонация номинациясо электронной СМИтнень ютксо колмоце таркась максозель «Вайгель» радиопередачань коллективентень. Сонзэ редакциясь ютазь иестэ тешкстызе кемень иень топодеманть. А те казнесь невти, што сынст программатне муизь эсест кунсолыцяст ды кадык сынь улить свал. Икелев молема ки коллегат шкинемасо изнявкст.